Үтүө күнүн буолуохтун, биһиэхэ Хаҥалас нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Үлэбит сыал-соруга диэн кыайыһыттан сылыгар Хаҥаластан барбыт өлбүт буойуттар ийэлэрин ааттарын үйэтитээри кэлэн турабыт Хаҥаласка. Бу уже үлэбитин хаҥалаатыбыт. Хаҥалас иннигэр Үөдэйгэ садьыыппыт, Үөдэйгэ Волоноховтар диэн түөрт бырааттылар тустарынан билэн кэллибит. Хомойуох иһин үлэтин ким да булбат, ким да булбатылар тоҕойдарга ол кэмнэргэ оҕолор бар куойахтар эбит. Ототунан охоттору баҕар булуохпут диэн биһиэхэ хайатылар. Отон иһин эрэн эрэнэ кэтэһэбит. Баҕар булуохтара диэммит тоҕойдар буолаҕына сэриигэ түөрт оҕотун ытааһын диэн ити олус ыархан ыархан. Бу Хаҥалас ытык кырдьаҕаһыгар Марфа Калиновнаҕа сырыттыбыт. Кини этэринэн эмиэ хомойуох иһин манна улахан аҥаара эмиэ тулаайахтар, буойуттар. Билиҥҥи туругунан Хаҥалас нэһилиэгигэр биир да ийэни булбакка дьаллар. Үөдүттэн элбэх бырааттыылар барбыттара эбит, даҕаны ол кэмҥэ элбэх тулаайах, тулаайах оҕолор баар эбиттэр. Ийэ муннаах буоллаҕына дьэ ити ньэймикигэ олорон дьэ тугу баҕара сатыыр этэ. Онон хоргуйан өлбөтөхпүт. Туулуур да этэ инньэ тууну да оҥорор этэ, тиэргэһитэ бөҕө, туһахчыта, Тоҕуоттук эр киһи үлэтин барытын үлэлиир этэ. Сэрии кэмигэр аччыктааһын баата да? Хайа өһөгөрүө мотуо сэрии хайа өлүү биһиэхэ да биһиэхэ дьэ сэрии сылыгар ол ийэбит түрдээнни эр киһи курдук туруу үлэһит этэ. Кыһыннаа буолан сайыннаа буолан туһахтыыр эҥинниир. Ону эмиэ үөһэлээхпит игин оннук айылаах ол туох бу аччыктаан бу тыыннааҕары сылдьабын диэбиппин билбэппин эҥин муоһаҕына токуруулэ муҥа оҕолдук Кыанар ыала диэтэ? Ээ уох иһин кыанар буолбатах тоҕо ол аҕа тэҥинэ уох ол Убайдарбыт эҥин туһунан ол инньэ армияҕа баран эргийэн кэлэн туһунан ыал буолбут эҥин дьон туох ол улаханнык ол туох этэ дьон ото били күннээҕинэн олорор буоллахпыт. Эһиги кыайыы буолбутун хантан истибиккитий? Биһиги кыайыы буолбутун буоллаҕына инньэ ити Мархос буолуо үөрэнэ сылдьа сырыттахпытына Дьэ кыайыы буолла диэн ол күн үөрэппэтэхтэрэ. Дьолуоҕа уруу уруй айхал бөҕө. Дьэ үүрүү-көтүү бөҕө. Кыайыыны хайдах көрсүбүккүтүй? Хайа тоҕо кыайыыны көрсүү бөҕө буоланна дьэ ол кыайыы күнүгэр ити Мархаҕа ыһыах буолбута сайыныгар киһи үөһү диэн эппэтэх киһи этэн дьэ атын Һэрии кэмнэригэр тугуммуккуты эһиги? Аа. Һэрии кэмнэригэр тугуммуккуты? Эдэрбэр да? Һэрии Оҕо кэмигэр сылдьаҥын һэрии хаҕана. Ээ, һэрии хаҕана оттон ийэлээх аҕабар иитиллибит буоллаҕым, оҕо буоллаҕым дии. 41, 45 сыллардаахха холобура 41 сыллаахха туох буоллаҕым дии биэстээх эрэ буолбут. Онно ол уонна һэриибит үүтэ 45 тоҕустаахпын, тоҕустаахпар ол һэриибиппит. Бурдук ичигэстиир идэлээх этибит. Оччолорго бурдук ичигэстээһитэ бобуулаах да буоллар уоран ичигэстиигин дьэ. Ону ол бурдук ичигэстээҥин дьэ ол ол киэһэ ичигэстээтэххинэ ону хынньан бурдук тардаҥҥын илиигинэн бурдук тардан ол киэһэ лэппиэскэ эбэтэр хааһыйан хонуохтааххын. Аччык дьыл дьэ Эриэхэҕинэ хантан да маҕаһыыҥҥа тибилиҥэ курдук бурдук да туох да кэлбэт. Таах ким тугу булан бэйэтэ аһыыргынан аһыыгын. Ол бурдук ичигэстээн дьуобасай ону ол дьэ бурдугу ичигэстэппэттэр өксө бобуулаах. Ону дьэ уоран ичигэстиигин. Киһи көрбөтүгэр эбэтэр ойуур кытыытыгар сылдьаҥҥын. Ол курдук үйэтэ. Хайалыга диэн Дэриэбинэ оҥорбута хайдыбый онтон илини илини ылдыаммыт. Илин түбэ. Мааны хайдыбы ылбардын. Ол холобур мунньустар сирдэрэ. Онно барбыта хаттах алтаха гына этэ. Бар мин бардым настаа диэн маһыйдык амбар утуйахтах билей. Хүдүдүк баран хаатта дии. Оннотун туох таһбак. Хуруга иҥинэ кэлбитэ да мама. Хуруга? Биир хуруга. Биир урук баар буолуохтаах этэ. Онно били эппитти. Онно били хаардара кыатаан хаппаҕан эрэ хабар эбит манна диэн. Ахсынньыга. Уонна бэйэҕин кэпсээриим ама хас сыллаах Ийэтэ ханна өлөөн кэпсээтиний ийэтэ? Хуо дьиэҕэ олорбут. Олорбутта. 15-те төрөөбүт чүөчэ дьиэҕэ олорор. Иистэнэр, ас астыыр, бурдук тардар. Ээ, даяккалаабатаҕа буолуо. Ол баанньай, баанньай билэмин Онтон туох диэхпиний? Бэйэтэ ханна өлөөн кэпсээтиний? Маамата ханнык эн бодоххо үөрэммитиҥ батта оргулаахха дуо? Хас кылааска үөрэммиккиний? Төрдүс кылааһы бүтэрбитим. Абахан үөрэммэтэ. Оргуллаах Үрэххэ үөрэммиппит онтон Оргуллаахха дыбадаҕа. Оргуллаахха. Төрдү бүтэрбитим. Аттык дыл буолан үөрэххэ ол үстүүнэ дьыала барбат этим. Ону үөрэхпэр үчүгэй буоланнар кылааспын таһаарбыттара. Кэлэ сылдьыбыта биирдэ учуутал оо куттанан доҕорунан былыргыга куттас буоллаҕына. Онтон били үлэлээбиккин кэпсээриий маама? Туох үлэлээппин? Ото от тиэйбиккин, мас тиэйбиккин, холкуос үлэһитэ? Ээ, тугунан талаахпыттан аҕамын бүтүкэннэ улуу үлэһит гыммыттара дьэ тиитэ быһа буолан иһэрэ буолбут тиэйиитэ мас тиэйиитэ от тиэйиитэ бэлэмнэ тиэйиитэ дьону барытын дьон мин муҥнаах муҥуйабын эмиэ тиитэ кыыһа буолла дии дии диибин ото икки ырыаммар үрүйэ хаалар икки барыта буол тоҕом дуоҕа илиим тоҕом дуоҕа ону буоллаҕына була хаалка бутукуран дьэ имитэн ону оо дырылыы дырылыы дьоһулуйан киирэрэ оннук да үттэхалыы үттэхалыы үлэлээн муҥнан ыллыбыта Ийэтэ өр олорбутта. Ийэтэ. Онтон bir мама эбээ хаһыгар өлбүтэй? Ийэм алтан иккитигэр да хайдахта. Эрдэ өлбүтэ эритэ. Алтан иккитигэр быһыылааҕа Эрдэ өлбүтэ. Убайым хас сылаах өлбүтэ убайа? Убайа була төрдүнү сылаахха биир сыл буолан баран өлбүтэ. Хылга да тиийбэккэ сылдьан сүүрбэ биир хаастааҕар. Кыайыы ытык киэри үлэ чэрчитинэн Хорло нэһилиэгэр оҕолорун фроҥҥа сүүстэрбит ийэлэр ийэлэр ааттарын үйэтитээрибит үлэлэрин саҕалаатыбыт. Хололоттон уопсайа 125 киһи сэриигэ барбыта, онтон, хомойуох иһин, бүһэн тоҕус киһи төннүбэтэҕэ. Ол курдук элбэх ийэ, аҕа, оҕо аймах, эбээ-эһээ харахтарын уута төһөлөөх тохтуута буолуой? Бу олоххо толук уурбут геройдарбытын хаһан да умнуохпут суоҕа. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат! Орулаттан Аҕа дойду сэриитигэр 120 киһи барбыт. Олортон биэн 57 чэгиэн чэбдик, күүстэрин-уохтарын үгэнигэр сылдьар, эр дьоно уотунан уһуурар, сэрии толоонугар охтубуттар. Мин үс убайым барбыта, онтон биирдэрэ бу Хабырылла диэн киһи хураҕа суох көппүтэ. Онон билиҥҥэ диэри документ көрдөтө киниэнэ хаһыаты кэрийэ сатаатым да биир да киһи ахтыбат, хураҕа суох көппүтэ. Онон ити кыра хаартыска баарым манна күтүөм Баһылай Ньукулаайыс баар этэ. Ол оҥотторбута бу ол турар. Ийэн чоҕун ийэн үс оҕону тардаҕа ини? Аа, үс оҕо. Үс оҕо. Үс оҕо барбыта уонна өбүгэттэн ким Павлов Павлов ити Куһаҕан Уйбааннаах таайдара эмиэ барбыта. Онно оттон дьоннор баралларыгар ото эмээхиттэр таһыы эҥин бөҕө буолаллар этэ, ону биһиги кыра оҕолор акаары буоллахпыт. Бачча улахан дьоннор эрээри ытыыллар эбит дуу диир этибит. Ону билигин санаатахпына акаары эбиппин диибин. Үс оччоҕуна убайгыттан кимнээх эргиллибиттэрэй? Онтон ити Марҕаа ыытар. Ньукулаайабыс Сапаан Михайлович. Ити ол төннөн кэттэ. Туоҕар илиитин араанньа буолан онон ыыллан кэлбитэ. Уонна Данилов Афанасий Николаевич сиэн. Бээ, ийэн туһунан кэпсиэн да биһиэхэ. Ийэн туһунан бу үс уолун атаарбыт ийэн туһунан кэпсиэн да. Ийэм ото элбэх оҕону төрөппүтэ. Барыта 12, 11 оҕону төрөппүт. Онтон үс оҕото билэһэрии сылларыгар тымныы дьиэҕин сылдьаллара буолуо, үс оҕо ол хаҥа хааман иһэннэр өлөн хааттар. Ону ол оччотооҕу ол кырдьаҕастар этэллэр дьэ иһинэн тутан иһэн барда диэн. Ону анаан аатахха ол муҥурдара тэссин өлбүт быһыылаах. Икки хаама сылдьар оҕото. Оттон биирдэрэ буоллаҕына ол туоххай ойоҕос сатан өлбүт курдук кэпсиир этэ. Онтон хаалбыт ол үс оҕо өлбүтүн кэннэ тоҕус оҕо хаалбыппыт. Онтон тоҕус оҕо хаалан баран оттон саамай улахаммыт ким Евгения Романова синьэтэ Бүлүү училищетыгар преподавателлыыр Евгения Романова синьэтэ этэ Маарыйа диэн. Онтон иккиспит бутуйдум бастакы ким ити Степан Михайлович аҕата Ньукулаев Михаил Ньукулаевич диэн этэ. Степан Михайлович аҕата ол бастакы. Онтон буол төрөөбүт. Онтон ол сэриигэ баран Аппанасий төрөөбүт. Ол кэнниттэн оттон ол Евгений Романович ийэтэ төрүүр. Онтон Баһылай Ньукулаайыс кэргэнэ Даарыйа төрүүр. Уонна ол кэнниттэн оттон биһиги төрүүбүт. Бу сэриигэ баран өлбүт уол дии. Ээ кэлэн, эриттэн кэлэн өлбүт уол. Ол табаарыһа буолуо. Аҕалаах ийэн да? Аҕам, ийэм. Бу кэллэ. Ийэм тыһачча 887 сыллаахха төрөөбүт. Тыһачча 969 сыллаахха өлбүт. Иванова Дарья Николаевна да? Иванова Дарья Николаевна. Дьоппоһут Ньукулай эмээхсинэ диэн хос ааттаахтар эбит былыргылар. Дьоппону? Дьоппоһут. Дьоппоһут дииллэр. Ньукулай эмээхсинэ. Дьон иитэлээбит оҕолоро бу Михаил тоҕус тарбах сэрии ветерана. Онтон бу Хабырыыл сэриигэ өлбүт уол. Онтон ол Евгения Романович ийэтэ Маарыйа, онтон Баһылай Ньукулаайыс кэргэнэ Даарыйа, Аппанасий сэрии, сэрии ветерана. Тыһыынча 926 сылтан 99 сыллаах Кытымаахха кэлэн Ыстапааннааххыар ылатаһытан өлбүтэ. Онтон бу ол бу Михаила уолун ылан ииттибиппит Аппония диэн Покровскайга ити математика учуутала. Бу бу күннэргэ Москваҕа сүрэҕин эпэрээссийэлэтэ барда. Учуутал Покровскайга олорор. Онтон бу мин, онтон бу Христианов Христофор эмээххинэ бу баар. Елена. Үлэҕэ төрөппүт уолун атааран баран уол оҕотун сүтэрбит биир эмээхини истэбин истэбин. Алексеева Лукерия Константиновна диэн диэбисэ кыыс памията Кычарова диэн үлэ нэһилиэгин хондорун аҕатын ууһуттан төрүттэ. Кэргэн кэргэнэ Хаппараал Өлөксүөп Алексеев Алексей үлэ үлэ нэһилиэгин сулбуктураатын киһи уһун киһитэ кинилэр уоллара Алексеев Лаврентий Алексеевич сэриигэ баран баран Сталинград диэккэ кыргыһыга өлбүтэ Лукерья кинитин кытта киниитэ Алексеева Григорьевна диэн Ээ, ампыысаһы инньэтэ. Алексеева Елена Григорьевна Кокаакына элиэттэр төрүттээх генерал Филиппов аймаҕа Ол кэргэнэ сэриигэ баран бэйэтэ кыыстаах уолу илдьэ хаалбыттар, ол эбэтинэн үс түөрт буоланнар кыыһа Амписа Лаврентьевна билигин Ньурбаҕа үйэлээх ааһан тухары медицинаҕа үлэлээбитэ. Билигин пенсияҕа олорор уола Алексеев Самуил Лаврентьевич үс уол үс оҕото хаалбыттара, билигин биир кыыс эрэ ордон хаала сылдьар, икки уол эдэр саастара өллүлэр. Ыччат хаалбаттар, кыыс элбэх хорула киитэр кэргэҥҥэ тахсан билигин элбэх оҕолоох, онон олох ситимэ салҕанар. Бу кэмҥэ дьэ ол Лукерья кинитинэн үлэлээн-хамнаан киниитэ ааттаах хоһуун Ыстахановскай хамсааһын кыттыылаах Лена Григорьевна Григорьевна хааһыран баран хептонтон таххан аҕыһан хааһыр өлбүттэ Лукерья Лукерья эмээххин отолу уолан сүтэрэн төһөлөөхтө таатоһун оототтон билээхтэрэ буолуо. Онно үлэттэн эриигэ баран өлбүт дьоннор бары ийэтэ уохтар этэ. Мин аҕам үс быраата, бииргэ төрөөбүт бырааттара Никифоров Соппуран Гаврильевич 1909 сыллар төрүөх түөрт кыһыллаахха ыҥырыллан баран онно өлөн кыргыһы толоон орохтубута. Иккис иккис быраата Никифоров Пантелеймон Гаврильевич эрииттэн тыыннаах эргиллэн кэлбитэ. Онтон үһүс быраата Никифоров Ыстапаан Гаврильевич Иилмэн күөл кыргыһытыгар аймаҕа Иванов Константин Дмитриевичтиин бииргэ сэриигэ сылдьыбыттар. Хайыһардар, хайыһардьыттар туохта десаннара сылдьыбыттар. Кини тыыннаах эргийэн кэлбитэ. Онон кэлэн баран таҥаһыттан куттанан Ол Көстөкүүн өлбүтүн туһунан онно араас эппэтэх. Ол сэриигэ өлбүтүн туһунан. Илья Гаврильевич бу манна Маалыкайга ол Илья Гаврильевич Седалищев Маалыкайга биллэр аата Үллүүскэ оҕонньор диэн. Ол Илья Гаврильевич Лидия Николаевналыын холбоон сэттэ оҕоломмуттар. Түөрт уол, үс кыыс. Ол түөрт уолтан үс уол Степан Ильич, Виталий Ильич уонна Николай Ильич буоланнар ол түөрдөн икки сыллаахха сэриигэ барбыттар. Гаврил Ильич Жиганскайга зоотехнигынан үлэлиир буолан хотуттан ыҥырбат буоланнар сэриигэ барбатах хаалан хаалбыттар. Түөрдөн икки сыллаахха ыҥырыллан Чебаркульга Челябинскай уобаласка тиийэннэр Степан Ильич уонна Николай Ильич уонна биир тастыҥ бырааттара Василий диэни кытта связист үөрэҕэр, оттон Виталий Ильич биир тастыҥ быраат Попов Афинадордуун разведчик үөрэҕэр үөрэммиттэр. Онтон ити хайын, хайын тиийэн үөрэммиттэр, күһүнүгэр уже уоттаах эриигэ дьэтэлээбиттэр. Уоттаах эриигэ баран ол паапам связиһинэ сылдьыбыт, оттон уоттаах эриигэ связиһинэ сылдьар диэн хайда-хайдаах уустук дьыала диэн кэпсээччи. Барыта уот-күөс быыһынан ол аныгы сибээс буолбатах, барыта провод тардыыта. Онтон түөрт сыллаахха билиэн түбэһэн Франция кыраныыссатыгар диэн Андендорф диир быһыылаах этэ. Андендорф диэҥҥэ эҥин араас үлэлэргэ. Илдьэ сылдьыбыттар, ол туһунан отой үчүгэйдик кэпсээччитэ суох, сэрии туһунан кэпсиир аҕыйах этэ. 1945 сыллаахха үүрэн истэхтэринэ Америкалар буомбалыыр кэмнэригэр муостаҕа муостаннан баран иһэн онно күрээбит, биир эдэр уоллуун күрээбитим диир этэ. Ол күрээн уже сэрии бүтэрэ чугаһаабыт кэмэ быһыылаах. Вагонунан эҥин онно-манна саһа сылдьаннар кэлин ол немецтэр кэлэн ааһаллара тугунан баран Гитлер капут диэн тыыппат буолан хаалтара диэбитэ. Согордук туохтаан 1945 сыллаахха Польшаҕа военнай чааска онно пиисэринэн сылдьыбыт. Онно биһи маамабытын Лемле Эрна Ивановна диэни кыыһы, повардыыр кыыһы көрсөн, оннуун 1996 сыллаахха ыал буолбуттар. Я прочитаю вам стихотворение моего прапрадедушки. Он написал его, из, находясь в плену. Ветеран Великой Отечественной войны Седалищев Степан Ильич. Город Аттендор, 1944 год. Из чужого далекого края шлю я вам, дорогие, привет. Как живете, мои родные? Напишите скорее ответ. Я живу близ французской границы, где пустынным кажется свет. Посылаю я вам, дорогие, свой горячий сердечный привет. Посмотрю, везде горы, деревья, а равнины здесь нет нигде. Все родные мои на востоке, я один в чужой стороне. Здесь я один-одинешенек, один в чужой стороне. Дни проходят протяжно и мрачно, и как грустно гудок загудит. Я невольно иду на работу, только сердце в груди заболит. Для чего я живу, для чего я страдаю? Какая судьба меня ждет? Как в бурю челнок одинокий, берег никак не найдет. На востоке любимая мать, одинокая старушка моя, горько плачет меня, вспоминает, не знает, дождется ли меня. Ийэҕэ бу сиргэ кэрэтэ кэрэтэ сүрэҕин сорҕото төрөппүт оҕото Ийэ бар бу сиргэ аан дойду маанньалан аананын киниэхэ бары бөт махтала Ийэ бар бу сиргэ.